түмүктээх. Уол олох манна аардахынаатын былдьаһа ох курдук оҥостон кэлбит Ол буолтаах. гынан баран дьэттэн бу бэйэтин яһыныгар манна 95-ке дылы бастыгы хапсыһыытын хотор миспитэ Сергей Семеновка 3-0 ахсаанынан сэрэтинэн очконан диэхэ да. Онно Очконан иккитэ көбүөр таһыгар онно да биирдэ тустуутун иһин Бу эргииргэ бу 95 киллээхтэргэ Степан Пахомов хыннанар, уонна тукинан киргиргэ Александр Хлоевы кытта киселлere буолла. Бу да интернет киси буолла. Бөлөхө. Бу бөлөхө дьэ бу бөлөххө эмиэ үһүс миэстэ иһин дьэ кытаанах хапсыылар буолуохтара. Онно. Ыалдьытарбыттан бу туохха А бөлөххө монгол бөҕөһө дьэ олох лаппа үчүгдүк иһэр икки кыйылаах иһэр Улзисай хаан диэн кини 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 отут күндэ оҕортуу дьэр утахаачыларын дьэ Таҕыстахтарына кэпсэппит уолтары оннук туох идиилээхтэрин, туох кыайыылаахтарын, онтон билигин Биир бал Николай Николаевка. Күрэхтэһиигэ онтон көрөөччүтэ суох буола турар, ытылла турар. Онтон кимнээх олороллоруй ол трибунаҕа диир эбит буоллаххытына ити кыттааччылар, тренердэр, Онно представителлэр олороллор. Ото бу ким Василий Спиридонов биһиги оттон аатырбыт бөҕөспүт Леонид Николаевич Спиридонов тастыҥ быраата буолуохтаах. Мин билэрбинэн Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спортка министрэ Николай Леонид Николаевич Спиридонов ханна эмиэ бүгүн курортиһи үөрүүлээх арыллыыта кэлэн тыл этэн барда. Онуттан кини быраата буолуохтаах мин билэрбинэн. Рама А көбөргө А бөлөхтөр тахсан эрэллэр. Ол подача бадах Николай Николаев өссө биир баалы сурунна. Саня 0-2-ге буолла. 0-2-ге оҥорон Николай Николаев тупсуһуна кыайа хотон иһэр. Аннара көбүргө оттон А бөлөхтөр хаҕылан иккис эргиир А бөлөхтөр хаҕыланылар 15 килоҕа. Оҕодук Петр Слепцов, Тимур Николаев. Моҕоһон бэскилээхтэргэ оттон киһи Аюр Дондуковы эмиэ бэлиэтии көрөр. О, оно дьэ Николай Николаев кыайда. Киһитин дьэрэнэмистэ. Тахсааччытын. Уонна дьэ үһүс боруонса мэтээлгэ кини.